Chcę mnie. Układaj. Źle. Dobrze. Źle. Kaski. Klocki. Dalej pies. Fa, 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 fa. Układaj. Dalej pies. Ojej. Pada deszcz. Pada deszcz, to pani idzie z walizką. I dlatego taki hałas. Asiu, układaj dalej. Hałas. No, pani robi hałas. I hałas. Asiu, który teraz? Który teraz układasz? Pokaż mi paluszkiem. Który teraz układasz? Nie, słuchaj. Już jest cichutko, możesz układać dalej. Nie. Hi, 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 hi. Jest? Ułożyłaś? Sprawdzimy? Paluszek? Nie. Mój czy twój? Nie wuj. Taki. Taki tu. Taki tu. Taki tu. Taki tu. Taki. Taki tu. Taki tu. Nie, taki tu. Taki tu. Tu nie. Taki tu. Taki tu. Nie, taki tu. Taki tu. Brawo, Asiu, piątka.